Bonochi rumannan. Nos ta yama boso bon bini i tambe esun ku ta na kas ku ta wak live stream tambe nos ta yama boso bon bini. Mi nomber ta Hesdy i mi ta hopi kontentu Pa nos ta huntu alabá, glorifiká Dios su nòmber. Pasobra nos sa ku nos ta sirbi un Dios bibu, un Dios ku a krea mundu, un Dios ku a krea shelu tambe, un Dios ku tin tur kos den su man. Amen. I promé ku nos ta kuminsá, mi ke lesa algu for di Efesion seis, versíkulo dies te 12. E armadura spiritual. Pa terminá, bo rumannan, buska boso forsa den Señor i den su gran poder. Bisti e armadura ku Dios ta duna boso, pa boso por enfrentá Diabel su plannan engañoso. Pasobra nos lucha no ta kontra ser humano, ma kontra outoridatnan, gobernantenan, gobernantonan spiritual di e mundu di skuridat aki i kontra e spiritunan malu ku ta biba den regionnan selestial. Ta bon pa nos sa ku nos tin sirbi un Dios bibu, pero e tambe a duna nos outoridat kontra tur e podernan di skuridat. Amen. I sea liber, skucha Dios lo papia ku boso. Kristu Hesus, nos ta alabá bo i glorifiká bo nòmber. Nos ta gradisí bo, Señor Hesus, ku abo ta esun ku a muri na krus pa nos pikánan. Nos ta masha gradesido, Señor Hesus, ku abo ta esun ku ta karga nos pikánan riba bo pa nos ta lo ta liber, liber di piká. Cristo Hesus, mi ta pidi bo pa bendiciona e anochi ki, tambe esun cu ta wak sinta na cas y wak na live stream, tambe mi ta pidi bo Señor Hesus pa bendiciona nan tambe, pa cada hende, no solamente aki den, pero tambe esun cu ta wak na live stream por exprencia cu Dios ta un Dios bibu. E ta un Dios ku ta liberá, ku ta sana, ku tin tur poder den shelu i riba e tera. Danki, Señor Hesus. Amèn. Bo ta todopoderoso, Señor. Nos ta canta di bo poder awe nochi. Bo ta un vencedor, pa haci nos vencedornan. Mi move, haci un milager, oh Señor. Bo man moviendo e ta ke tu bai bo ta presenta na e graf di kada Lázaro. Bo ta yamando mi awe, mi sa ku e ta posibel. Mi Dios, hacié un bia mas. Tur kos ta posibel. Tur. di bo Spiritu Dios. Algu nobo ta bai kuminsá. Mi murayanan por basha abou, manera esunnan di Jeriko. Mi kurason bo a transformá. Mi sa ku bo por hasiele. Mi sa hasié un bia mas. Tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel pa bo. Nunka bo a pèrdè un bataya, nunka bo a pèrdè un bataya. Mi sa, mi sa, bo ta semper fiel. Tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel pa bo. Nunka bo a pèrdè un bataya, nunka bo a pèrdè un bataya. Mi sa, mi sa, bo ta semper fiel. B'a gana e bataya, b'a gana e bataya, b'a gana e bataya, e ta vensí. B'a gana e bataya, b'a gana e bataya, b'a gana e bataya, e ta vensí. Laga nos kanta, b'a gana e bataya, b'a gana e bataya, b'a gana e bataya, b'a gana e bataya, e ta vensí. B'a gana e bataya, b'a gana e bataya, b'a gana e bataya. Bo por tur kos, tur kos ta posibel. Pa bo nunka bo a pèrdè un bataya, nunka bo a pèrdè un bataya. Mi sa, mi sa, bo ta semper fiel. Tur kos ta posibel, tur kos ta posibel. Pa bo. I nunka bo a pèrdè un bataya. Mi sa, konfia mas, tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel pa bo. Nunka bo a pèrdè un bataya. Mi sa, mi sa, mi sa, e mi sa, mi sa, bo ta semper nos Señor. Mi sa, mi sa, bo ta semper fiel. Mi sa, mi sa, bo ta semper fiel. B'a gana, b'a gana e bataya. Gana e bataya. B'a gana e bataya. Gana e bataya. B'a gana e bataya. Gana e bataya. E ta vensí. B'a gana e bataya. Gana e bataya. Gana e bataya. Gana e bataya. B'a gana e bataya. E ta vensí. E ta vensí. B'a gana e bataya. Gana e bataya. B'a gana e bataya. Gana e bataya. Gana e bataya. Gana e bataya. E ta vensí. E ta vensí. B'a gana e bataya. Gana e bataya. B'a gana e bataya. Gana e bataya. Gana e bataya. Gana e bataya. E ta vensí. Aleluya. Oh, por tur kos, Señor, tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel pa bo. Nunka bo a pèrdè un bataya, nunka bo a pèrdè un bataya. Mi sa, mi sa, bo ta semper fiel. Nos ta agradecido, Señor. Abo semper ta cu nos, Señor. Bo a haci nos mas cu vencedor. Abo ta e centro. Abo ta tur cos pa nos, Señor. Sí, Señor. Nos canta. Tur cos, Tur cos, Dios bo ta. Tur cos pa mi. Tur cos, tur cos, Dios bo ta. Dios bo ta. Tur cos pa mi. Tur cos, tur cos, Dios bo ta. Tur cos pa mi. Tur cos, tur cos, Tur cos, tur cos, Dios bo ta. Tur cos pa mi. Anhelo, prome amor, no tin igual cu bo. Grandi den gloria, bo majestad, oh Dios, grandísimo, bo ta. Tur cos. Oh Señor, bo ta tur cos pa nos, oh Dios. Nos anhelo, nos prome amor, oh Señor. Tur cos, tur cos, Dios bo ta. Tur cos pa mi. Tur cos, tur cos, Dios bo ta. Señor. Dice un día más, mi anhelo. Mi anhelo. Promé amor no tin igual ku bo. Grandi gloria, oh majestad, oh Dios, mi sigur bo ta. Dios, Sigur bo ta. Oh Dios, pa mi, tur kos. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you at the center of it all. At the center of it all. Laga nos kant'é, Jesus, the center of my life. Jesus at the center of my life. Jesus at the center of my life. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. So Jesus be the center of this church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. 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 And every knee will bow, Jesus. And every tongue will confess, Jesus. You alone, you alone, Jesus. Oh. Jesus. Jesus. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Nos nos man y from my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. To the heavens. From my heart to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, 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 it's all about. Señor, soporta. Yes, it's all about. Esta Bijbel, Señor, sobre. It's all about you. Tu hermosa no donaron ni Cristo. All about. Nada más como Señor. It's all about Ni más como Señor. All about you. Yes, it's all about Yes, it's all about. Yes, it's all about you. So Jesus be the center of my life. Nos bisa Señor anochi. Jesus be the center of my life. And every knee will bow. And every knee will bow. And every tongue shall confess you, Jesus. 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 Vamos a poner mente solamente riba Cristo. Jesus. No tin nada mas importante cu E. Jesus. Laga preocupacion un banda. Jesus. Laga nos mira e unico caminda cu por trece nos cerca Dios. E cu a muri na cruz pa nos. Jesus. E cu a laba nos for di tur nos picanan. Jesus. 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 Anochi nos a bini spesial pa reuni huntu ku nos rumannan i pa tambe tin komunion ku Señor. I kada bes ku nos reuni huntu, nos ta prepa nos prepará nos mes pa nos por risibí for di Señor. Amèn? I kon nos ta prepará nos mes? Masha fásil, nos ta dis entregá nos mes na Dios. Kita tur pensamentu un banda, tur teoria kon nos por yega mas fásil serka Dios. E manera di mas fásil pa yega serka Dios ta riba nos rudia. Bisa, Tata, ta mi aki. Nada speshal, pero speshal den bo wowo. Abo, pa abo m'a bini, Señor. P'esei mi ke risibí di bo, Señor Dios. Mi ke risibí for di bo palabra. Mi ke risibí forsa nobo, Señor Dios. Pa ta un bendishon pa mi kas, pa mi famia, pa mi komunidat, pa mi trabou, Señor Dios. Sí, Señor, meskos ku outo mester di gasolin, ami mester di bo palabra, Señor. Un palabra nobo. Esun di ayer, un kos nobo, Señor Dios. P'esei mi ta alsa mi man awe, Señor Dios. Bisa bo, abo ta sentro di tur kos, Señor. Mi ta bisa bo ku bos altu, mi mester di bo, Tata. Mi mester di bo, Señor. Mi mester bo pa bo renobá mi, pa bo kambia mi pensamentunan, Señor Dios. Sí, Señor. Asa, mi mester bo pa bo, pa bo guia mi, Señor Dios. Oh, sí, Señor. Mi no mester di mi wowonan, mi mester di bo palabra, Señor Dios. Bo palabra, Dios. Pa mi por sigui bo, Señor. Laga nos, laga nos keda pa un minuut asina, maske ta un minuut. Mientras tanto ku pastor ta bini ariba, laga nos focus nos mes riba Señor. I si por, alab'é den bos alto. Nos mester di kitara, piano, drum of kantante, i nan nan kaminda bo ta. Bis'é, Señor, mi mester di bo, Señor. Algu nobo, un bientu nobo, forsa nobo, Señor. Tata Santu, masha dia mi ta sinti e kalor paden ku ta kima, Señor. Pero awe mi ke tin e enkuentro nobo, Señor. Bo di binti aña pasá, òf di e programa ku mi a mira na telebishon, bo a duna mi kippenvel, un kos nobo, Señor Dios. Danki Señor, nos ta danki awe nochi ku nos por ta den bo presencia Señor. Danki Señor ku nos por alabá i glorifiká bo nomber. Danki ku nos por establesé Señor ku abo ta Rey di nos bida i abo ta Señor di señornan. Danki Señor ku nos por kanta tres un alabansa na bo nomber, ku nos por bendishoná bo Señor. Abo ta esun Santu di Israel. Awe Señor, tantu nos ku ta aki den komo nos ku ta na kas, Nos ke entregá nos mes den bo man. Nos ke bisa, manera nos ruman Maurice a bisa, Señor, ku nos ta aki, Señor, pa nos alabá bo, pa nos bendishoná bo, pa nos por focus riba bo, Señor. I asina tantu kos ku por kita nos atenshon for riba bo den siman, problemanan di bida, malesa, preokupashon, hopi kosnan por bini ku por desviá nos for di E motibu pa kual bo a pone nos aki riba mundu ku ta pa alabá bo i glorifiká bo nòmber, pa bendishoná bo, pa pa ta lus, pa ta di bendishon pa otronan. Danki nos ta maba awe, Señor. Danki, Señor, ku abo a vense skuridat. Danki ku awe nos por para ketu, Señor, ku bo duna nos un armadura spiritual. Señor, nos un ta ingenuo, nos un ta naivo, nos un ta. Señor Dios, simplista den nos pensamentu, nos sa, Señor, ku tin forsanan maligno di skuridat ku semper, Señor, ta buska pa ataká e ser humano, pa kita su goso for di dje, pa destruí su relashon ku bo, Señor. I, Señor, nos nos ta para bo dilanti. I nos sa ku abo tin poder riba tur kos, Señor. I nos sa ku abo ta Rei di reinan, abo ta Señor di señornan. Laga bo lus bria den nos bida, Señor. Laga bo lus bria, Señor, den e último simannan aki den aña aki. So nos sa ku kalender no ta determiná bo kalender. Bo kalender ta mas amplio, bo kalender ta tremendo. Bo desishonnan ku bo disidí, Señor, pa nos bida ta tremendo. Abo apuntá dianan, temporadanan. Abo apuntá, Señor Dios, momentonan pa nos bida. Señor, ma bo danki, Señor, ku den kada momento di nos bida abo t'ei, Señor. I danki ku abo t'e tun ku ta triunfá. Bo ta leon di Huda. Nos ta deklará bo presensia. Nos ta deklará ku abo ta Señor riba tur poder di skuridat. Abo ta Señor i Rei. Nos ta deklará, Señor, ku no tin rei mas grandi ku bo. Nos ta deklará ku abo ta e Dios Todopoderoso. Ku abo, Señor, bo manda bo úniko Yu Hesus pa bisa ku nos lo trapa riba skorpion i riba kolebra i nan lo hasi nos ningun daño. Señor, nos ta danki abo ku nos por reprendé. Ku abo, Señor, reprendé tur forsanan di skuridat den nos famianan, den nos bida, den bida di Kòrsou. Awe, Señor, nos ta tuma nos responsabilidat komo hendenan di orashon, komo hendenan ku ta batayá spiritualmente. So nos sa ku e lucha no ta kontra di karni ni kontra di sanger, pero kontra di spiritunan, podernan di skuridat ku ta dominá e mundu, podernan den laira, prinsipadonan. Danki nos tuma bo Señor. Nos ta duna un fuerte aplauso. Dios bendiciona bo. Danki Señor. Danki na nos muzikante, nos alabadónan, ku nos por alabá Señor. Tabata tin un tempu den historia di Israel ku Saul, e rei di Israel, a bin bei ku tin sierto kosnan ku bo no tin mag di hasi pa bo yega serka Dios. Ora un pueblo no tin konosementu di loke e no mag di hasi pa yega serka Dios, E ta bira presa fásil, e ta bira víktima fásil di tur sorto di engaño, trampa, triki, tuma hende hasi. Pasobra un pueblo semper ke buska Dios. Un ser humano di naturalesa ta kreá dor di Dios pa e buska Dios. Anto sea ke ta konsiente di dje òf nò, l'e buska Dios. Por ta e búskeda ei por kaba den kosnan robes, pasobra semper tin un inkietut, semper tin un bashí, semper tin un buraku. Agustino, un kristian ku a biba den siglo kuater, tata di iglesia, ta bisa ku kurason di hende tin un bashí den dje ku solamente Dios por yena. El a bisa, Inkieto ta kurason di hende, no trankil ta kurason di hende, te ora ku e por haña Dios. Agustino a biba un bida hopi di parandero, un bida hopi inmoral, te ku dado momento el a kombertí i bira kristian. El a skirbi masha hopi buki. E tabata obispu di Hipomena. Hende ta kreá pa sigui buska Dios. Anto ora ku hende no buska Dios na manera korekto, hende lo bai buska Dios na maneranan robes. Hende lo bai buska kosnan spiritual pa e buska Dios. Awel, asina tambe a pasa ku Saul tabata tin konosementu Ku Dios den buki di Deuteronomio pa via di Moises a bisa e pueblo, Tene kidou, pasobra boso ta bai un pais i un tera kaminda ku tin kustumbernan pa buska Dios na maneranan inkorekto, na maneranan robes. Hendenan ku ta sakrifiká nan mes yunan pa nan por tin kontakto ku diosnan. Hendenan ku ta kòrta nan kurpa, laga nan kurpa sangra pa nan por tin kontakto ku diosnan. Hendenan ku ta kometé aktonan seksual den nan tèmpelnan pa asina ei nan tin kontakto ku nan diosnan. Hendenan ku ta yama spiritu di hendenan ku a fayesé kaba, anto purba di tin kontakto ku e spiritunan aki pa asina nan por yega mas serka di loke nan ta pensa ta Dios òf ta felisidat. Anto den buki di Deuteronomio Dios a bisa, Mi ta prohibí e kosnan aki, pasobra e kosnan aki nan lo tin efekto riba boso. Por haña un tiki awa? Buska un tiki awa pa mi. Bota un tiki awa. E ora ei, sa ke tabata kla. Ora ku nos bai den buki di Samuel, den Promé Samuel 28, nos ta topa un historia masha straño. Nos ta topa un historia masha straño. Nos ta topa un historia kaminda Saul, no obstante echo ku Saul mes a prohibí pa tin kontakto ku spiritunan, Saul ta bai buska kontakto ku Samuel ku a fayesé. Ora ku bo ta den un situashon komo pueblo òf komo persona ku bo ta den búskeda di bèrdat, bo por kai den kosnan. Bo ta haña semper un hende ku ta duna bo un konseho. Semper lo bo hay un hende ku lo bisa bo, Mi konosé un hende ku por yuda bo. Mi konosé un hende ku ta mira destino, ku ta mira karta. Mi konosé un hende ku ta yuda bo, un hende ku por yuda bo den sierto sentido. Semper lo bo haña, i den nos pueblo tambe, no ta eksepshon, pasobra ku pueblo di Israel, nos tambe tin hopi oferta di yudansa. Oferta di yudansa ku tin bes ta sali for di bon kurason, no for di mal kurason, pero ku ta sali for di un konsepto eróneo, eróneo ke men di robes, un konsepto ku no ta klòp di Dios i ku a yega serka Dios. Ta nesesario pa nos paga tinu i pa nos tuma enseñansa for di Beibel. Ta nesesario pa nos no papia solamente tokante kosnan dushi i bunita ku Beibel ta mustra, pero nos tin ku toka e tema di podernan di skuridat i podernan spiritual, pasobra esaki tambe ta parti di Beibel, esaki tambe ta parti di nos fe kristian. Esaki tambe ta parti di e historia di hende ku Dios. Saul a hasi kosnan ku tabata bai kontra di Dios. Saul kier a dominá su relashon ku Dios i no kier a sigui e proseso ku Dios a duna pa sigui Dios pa medio di e saserdote, pa medio di Samuel. Saul mes, ora ku el a mira ku Samuel a tarda un tiki pa bini, ora ku nan a kabi bringa kontra un pueblo ku yama e pueblo di amalekitanan, Saul a disidí ku e mes ta lanta un sakrifisio na Dios, un sakrifisio ku Dios a rechasá, pasobra el a sali for di un kurason orguyoso, el a sali for di un prosedura robes. E prosedura no tabata tantu problema manera e kurason orguyoso di Saul, ku komo rei ker a usurpá, ker a tuma over e ròl di e saserdote Samuel. Anto e ora ei Dios ta rechasá Saul i Saul su situashon ta bai di mal en peor. Su situashon ta bira, e ta sali riba e panchi kai den kandela. Pasobra una bes ku su kurason ta rebelde, e ta kai den man di otro kosnan i ta sigui kai. Hopi bes kos ta kuminsá simpel. Un hende ta bisa bo, Mi ta lesa, mi ta lesa bo, bo, bo palma, mi ta lesa bo man. Mi ta bisa bo, e ta kos ta kuminsá simpel. Un hende ta bisa bo, Wak un horoskop. E kos ta kuminsá simpel. Un hende ta bisa bo, Sende un bela aki, sende un bela ayá. E kos ta kuminsá simpel, sa bo, e kos ke ta hasi bo nada. Pone un kralchi aki na e mucha su pia. Hunta un blous. Pone un asokay kensiu. Waya un kos dilanti porta di kas. E kos no ta hasi nada. Dios no ta kontra. E kos ta kuminsá simpel. Pero hopi bes kos ta kuminsá simpel, anto poko poko nos ta bai den mal en peor. Nos ta sali for e panchi, kai den kandela, pasobra nos ta buska formanan, maneranan pa yega serka Dios, pa haña felisidat, pa tin kontakto ku lo spiritual ku Dios no a duna. Nos ta lesa ku esaki ta Promé Samuel kapítulo 28, nos ta lesa ku tabata reina un sierto silensio di Dios. Hopi bes ta ora nos ta sinti ku Dios no ta skucha nos, ku nos ta bai kai den man di kosnan robes. Hopi bes nos ta sinti ku nos ta hasi orashon pa Dios kura nos, òf nos ta hendenan di fe, nos ta bai nos misa, nos ta hasi tal kos, anto tòg un malesa a bini den kas, òf tòg tin un debe ku nos no por paga, òf tin un situashon di famia. Òf tin un señora ku a bai ku e hòmber òf un meneer ku a bai ku e señora. Anto nos ta buska e ora ei un hende pa yuda nos. Kiko mi por hasi pa tene e hòmber na kas? Kua yerba bo por duna mi pa tene e hòmber na kas? Shete yerba, diesun yerba, binti yerba. Yerba ku tin ki sente bibu mesklá aden. Pon'é den su sapatu. Pon'é den su saka kason. Hunt'é riba su kabeu e ta drumi anochi. Pon'é bai kama pa ten'é na kas. Anto ora be nos ta sinti ku Dios no ta na nos banda, ta bisa e e tantu bia kaba mi a pidi un promoshon, mi a pidi mi bai lat na trabou, mi ta bai dilanti, ta hende ta bai dilanti, nos ta kai den man un hende ta bisa no pero bo sa kiko mi tin un estatua di un mama barika grandi, mas grandi ke esun di mi. Anto bo ta pasa man riba e barika aki tur dia. Tira dos sèn pretu den e kabes di dje, tin un buraku, tira dos sèn pretu, pasa un tiki zeta, sende un tiki sensia su dilanti, anto kada bes bo ta grita, tur mente bo ta grita bisa, Promoshon, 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 Buda na mi promoshon. Anto e kos a mustra inosente, pero nos ta kuminsá kai den gara di podernan maligno. Pasobra tin superstishon. Pero hopi bes superstishon ta hiba na atadura spiritual. Superstishon ta ora nos ta kere bo make bira sapatu boka abou den kas, superstishon. No habri paraplu den kas, superstishon. Riba su mes no ta hasi daño ni bon ni malu. Pero si nos keda kere den e superstishon ei, e por bai hiba nos den kosnan pió, den gara di spiritunan malu. Anto e rei, e silensio di Dios ta pone ku ora ku Samuel muri, Samuel tabata e konsehero di Saul, Samuel tabata e último hues di Israel, e tabata saserdote, E ta esun ku a duna Saul su yamada. Ora un hende ku bo ta stima hopi, un hende ku ta konsehá bo, ora bo ta mira hopi bo ta mira un hende mama ta fayesé, tata ta fayesé, wela ta fayesé, anto den e doló di fayesementu di wela, di mama, nan ta bai un kaminda di brua. Nan ta sinti sin tantu doló, ku nan ta bai buska wak, bo por yuda mi yama mama, yama papa, laga nan bin bisa mi un kos, mi ke tin kontakto ku e kasá, ku e yu ku mi ta stima, mi ke sa si e ta bon pará. Anto hopi bes fo'i doló di hende su kurason ta kuminsá enbolbimentu ku forsanan, ku práktikanan di skuridat. Niun hende ta lanta mei ta bisa mi ta bai kami mes na mai diabel. Niun hende ta lanta mei ta bisa awe mi ta bai laga diabel mara mi. No, e kos ta kuminsá ku mi ta buska algu bon. Mi ke algu, mi ke, mi ke un solushon. E, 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 e silensio di Dios. Ora ku Dios no ta kontestá mi orashon manera mi ke, ora Dios no ta hasi e kos ku mi a pidié, ora ku e kos no ta bai fásil manera mi ke, o, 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 ora ku mi a bringa, mi a lucha, mi a resa, ora ku mi ta mira kos no ta bai ferfelu, e silensio di Dios si por pone mi bai kai den kos. Ya Samuel a muri i tur hende na Israel a yora su morto. Nan a der'é na Rama, e siudat kaminda el a nase. Saul a saka tur montadó i e miradónan di destino for di pais, pasobra Saul a komprondé di Samuel ku tabata kosnan robes, práktikanan robes. E filisteonan a reuní i bai lanta nan kampamentu na Shunem. Saul a laga henter Israel bini huntu i lanta su kampamentu na Gilboa. Ora Saul a mira e ehérsito di e filisteonan, el a haña miedu i su kurason tabata bati te den su garganta di sustu. E ora el a konsultá Señor, pero Señor no a rospondé, ni den soño, ni ku e Urim, ni dor di e profetanan. El a saka tur e montadónan pafó, pero ora el a ñe den un perkansia, ora el a ñe den pèrtá, tin bia un hende ta benta e kontra pafó, tin bia un hende ta bisa, Mi no ta bai kere den e koi mas, mi mi no ta bai sigui kaminda di brua mas, mi no ta bai kere superstishon mas, mi ta kere den Kristu. Pero ora perkansia yega, el a traha un dukla traha e lomba ketu ketu. Ora perkansia yega, Satan sa e sur. Tur sorti kos bieu ta kuminsá sali. Ei, e sinti bibu ku mi tin ei, laga mi sak'é pone un tiki mas dilanti kas, pasobra bo no por sa nunka. Ora perkansia yega, e kinana el a konsultá Dios. Normalmente Dios ta papia den soño den e tempunan ya hopi, ainda Dios ta papia den soño. Pero wak bon si ta si Dios ta ta ora ta muchu pizza pa come. Semper samina bon. Pero Dios ainda ta papia. Dios ta papia den soño ainda. Dios ta papia medio di Urim. Urim tabata poko piedra ku nan ta tin ku e saserdotenan tabata tira. Anto un tabata bisa si, un tabata bisa no. Anto e saserdotenan nan tama nan Urim i Tumim na hebreo. Anto nan tira e dos piedranan aki. Spiritu Santu tabata bati den e piedranan manera forte no. Anto nan tabata bisa, Señor a bisa, Si, bai hasi tal kos. Den e kas aki Señor no ta kontestá ni den soño, ni dor di e piedranan, ni dor di e profetanan. Ketu! Ey, tin bia bo ta yaba den situashon kaminda Dios no ta papia. Mi sa ku yaba den kos tin bia. Tin bia, tin bia bo tin, bo tin un yu malu, tin bia bo tin un famia ku a kita fe Kristu, tin bia bo tin un situashon ferfelu, tin bia bo tin un situashon pèrtá, tin bia, tin bia bo tin un kos, bo a resa hopi pero bo no ta mira un solushon. Bo ta bisa, oh, ta tantu tempu mi ta lucha asina ki den kon ki ta kon mi ta sali afó. Anto ta den un kietut. Anto, anto bo kurason ta bati te den bo garganta pasobra bo ta pensa, Oh, bo Dios ta ku mi òf no? Den e situashon aki, e silensio di Dios a pone ku Saul a bin kai riba un idea. Saul a pensa, Por ta mas robes. Por ta mi se, mi por sigui wak mi horoskoopnan trankil tòg. Por ta mi por sigui pasa man riba Buda tòg. Por ta mi por sende bela tòg na San Gregorio, ta kome esun? Martin de Porres. Por ta mi por sigui tòg sende un parisensia na Buda Barriga Grandi, na tal kos, na Candombe, na Papa Balaú. Hey, den korant, bo mira den korant. Hey, aki para ayudar a todos los curazoleños, Papa Balaú de la República de Haití. Llame 6, 7, 8, 9, 24 para respuesta directa. Cuanto di nos rumannan ta yama Papa Balaú? Pa haci un brua, un cos. Pero corda semper e ta bay si. Recuerde, 25 florines para el primer minuto. Ta kosta sa? Ta por nada. Pa bala un ta por nada. Anto nos ta kai den kosnan. Akinan nos ta mira kon e Saul ta yama bek e miradónan di destino. E ta yama nan bin bek pasobra, pasobra dikon? Pasobra e e e ke papia ku Samuel. Tin bia nos un hende ser keria fayesé. Hopi hende ta kai den brua ku den montamentu pasobra nan ta sinti falta nan mama ku a fayesé, falta nan wela, falta nan kasá. Hopi be den e doló di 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 rou. Lugá di buska formanan pa dil ku e rou na un bon forma, hende ta kai den yamamentu di spiritu pasobra un ta mama, un ta papa, un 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 ta tio ta bin bèk no. Ta un demoño fo'i fièrnu ta bini hasi manera ta papa, hasi manera ta mama. Pasobra diabel su plannan, su trampanan, nan ta su trikinan t'ei pa gaña nos. E rei ki Saul ta hasi? E ta bisa, Buska un montadó pa mi. Nan ta bis'el, Awor a keda un señora na Endor. Saul a kita poko nekdó. Saul a kita rei, su paña di rei. Saul aki ta kita su identidat komo rei pa e bai konsultá ku podernan di skuridat. Tin bia nos a kita nos identidat den Kristu pa nos bai buska kosnan ku no ta yuda nos. Tin bia nos ta bisa nos ta bai den misa na Kòrsou, nos ta un pueblo kristian na Kòrsou. Hopi hende ta kere den Kristu, pero nos ta bandoná e identidat. Lugar di nos buska Kristu, nos ta bai buska otro kosnan. Nos ta kambia nos paña, bisti otro un paña. Saul a disfrasá su mes dor di bisti otro paña i sali bai ku dos hòmber. Den anochi nan a yega kas di e muhé. Saul a bisa e muhé, Konsultá un spiritu di defuntu pa mi. Yama spiritu di e hende ku mi bisa bo. E señora montadó akí ta mas kabes na tinu ku Saul. Tin bia hende ku no ta kristian. Tin bia hende ku nos ta bisa no ta kere den Dios. Tin bia e ta mas kabes na tinu ku nos ku ta bisa nos ta kreyente. Tin bia esun ku net esun ku no ta kere òf esun ku no ta biba ku Dios ta bisa bo, no pero e e abo ta hasi e koi. Ma kere por di no tin mas ke hasi e koi. No, awe si yu. Tin bia e hende ku ta opservá e kristian ta kustumbrá den un sierto forma di bida. Tin bia bo ta haña un kristian ku lòs un palabra, aki den no nuebe ta hasi e kos ei. Pero tin kristian tin bia ta lòs un kos pa trabou. Esnan ku no ta kristian ta bisa, No abo! Bo ta nan mira lòs dies den dia kaba, pero abo no. Pasobra abo a siña nos ku no ta bon. Abo a siña nos palabra di Dios. Abo a hasi orashon pa mi. Abo a bisa mi buska Dios. Ta kon abo? Hopi be e hende mundano, e hende ku no konosé, e amigu, e amiga ku bo tin, e famia ku no ta kana tantu ku Dios, pero e ta ferwaktu abo sí. Pasobra el a kustumbrá ku abo ta e hende ku ta Kada bes bo ta skual pa bai serka Dios, anto ora e mira ku bo a bandoná, bo a suak. Straño ku ta zona, e ta suak e tambe. Pasobra abo ta e speransa ke tin. Tin bes bo ta tende tin hende ta bisa, Ami mes no ta muchu ku Dios ku ko, pero mi tin un primu, mi tin un tanchi yu, mi ta bai yama mi tanchi awor pa e resa pa mi. Mi men ta sigui Dios si, pero mi ta yama mi tanchi. Pasobra mi tanchi resa pa mi, Dios ta hasi kosnan grandi. Hendenan tin un konfiansa. Nos ta krea konfiansa dor di nos bida ku Kristu. Anto e ora ei, e señora ta manda tinu. E señora, mester wak ora tambe si. E señora ta respondé, Bo sa kiko Saul a hasi? El a kaba ku tur e montadónan i miradónan di destino. Pakiko bo ke laga mi kai den trampa? Pakiko bo ke pa mi muri? E señora ta respetá e silensio di Dios. E señora ta respetá ku rei a pone un lei. E rei mes no ta respetá ku el a pone un lei. Saul ke kibra e silensio di Dios. E ke forsa Dios papia kuné na lugá di kombertí, na lugá di konfia. Tin bia na e momentunan di mas duru di nos bida, ora ta parse manera shelu ta di koper, ora ta parse manera Dios no ta papia, e nos tin ku sigui lucha, sigui bringa, sigui pulué den orashon. Ku lágrima, pidi hende resa pa nos. Sigui bai dilanti, no hasi nada malu, no kue ningun kaminda malu. Sigui pusha e kosnan ku nos sa di Dios, anto nos lo mira shelu habri i Dios presentá su mes sin ku nos tin ku hasi kualke triki, kualke trampa, kai den kualke kaminda robes, sin ku nos tin ku kue kaminda pa Endor. Serka e muhé montadó, e úniko ku a keda na Israel. Na lugá di kibra silensio, konfiansa. Awor nos ta bini sa algu importante. Den un teksto masha straño, e teksto di Beibel aki ta hopi straño. Pasobra ki ta pasa? Lesa e teksto bon. E tin un hende ta paresé. Ah, mi ke sa un par di, un par di, aha, si. E, e ta bisa, versículo 16, mi lesa. E, pero Saúl a bisa, mi ta hura pa Señor ku nada malu lo no pasa, pasa bo den e asunto aki. Ken bo ke mi yama? E muhé a puntra. Yama Samuel pa mi, Saúl a bis'é. Ora e muhé mira Samuel, e muhé a grita duru. Esei ta mustra bo ku e señora aki no ta tene un control riba e kos ku ta pasando. Esaki ta mustra bo ku no ta spiritu di Samuel, e señora a bai yama, e señora no sa ke tin ku hasi, e señora mes spanta. E señora por ta señora ta ta ku hende nan ku hende nan kabes abou. Por ta señora ta ta ku spiritu malu. Pero den e kas aki e señora ta spanta pasobra tin algu ta pasa ku ta mas grandi ku e señora. Tin algu di Dios mes ku ta pasa. Yama Samuel pa mi. Ora e muhé mira Samuel, el a kuminsá grita duru. El a bisa Saul, Pakiko bo a gaña mi? Pasobra ora e mira Samuel, e ta bin bei ku e úniko hende ku por yama Samuel ta Saul, ku ta rei di Israel. No tene miedu, mihó bo bisa kiko bo ta mira. Mi ta mira un spiritu sali for di tera, e muhé a kontestá. Kiko e parse? Saul a puntra. Un hòmber bieu ta subi, e tin un kapa bistí, e muhé a kontestá. Saul a komprendé mesora ku tabata Samuel. El a hinka rudia i a bùig te na suela. E ora ei Samuel a bisa Saul, Pakiko bo a molestiá mi i laga nan yama mi? Saul a kontest'é, Pasobra mi ta haña mi den un pèrtá grandi. E filisteonan a bin ataká mi i Dios a bandoná mi. E no ta kontestá mi ni pa medio di e profetanan ni den soño. P'esei mi a yama bo pa bo bisa mi kiko mi tin ku hasi. Samuel a kontest'é, Pakiko bo ta konsultá mi, si señor a bandoná bo kaba i a bira bo enemigu? Señor a hasi loke El a laga mi anunsiá bo. E ta ranka bo reino kita for di bo i ta duna un otro hende, e esta David. Ta kai den, el a kai den un kos ei. Esaki ta un vishon ku nan a haña, no? Un vishon ku Dios ta duna kaminda Dios laga Samuel papia kuné. Esaki no ta un hustifikashon pa yama morto pasobra Samuel a paresé na nan. Esaki ta un teksto den Beibel kaminda nos ta mira ku Dios ta bai papia pa medio di un vishon pa medio di Samuel. E asuntu di brua, di okultismo ta un kos hopi profundo. Mi pidi ruman Hesdy pa e bin un ratu dilanti ruman Hesdy. Anto ruman Hesdy a bini for di un famia kaminda ta tin hopi opreshon spiritual. Anto mi ta bai puntra un par di pregunta pa e kompartí ku nos un tiki di parti su testimonio di opreshon aki, pa despues nos bai terminá. I nos ta bai terminá awe hasiendo orashon. Nos ruman Sharlene ta bai hasi orashon huntu ku nos, bai guia nos den un orashon spiritual pa nos kibra forsanan di skuridat, pa nos resa pa nos famianan. Abo ku ta na kas, aña ta bai kaba, no kai den trampa di yerba ku awa di shete sorto, di binti sorto. No kai den trampa di e kosnan robes. Laga nos buska Dios. Ruman Esli, bo mester un mikrofon. Si, bo mester un mic, si. Ruman Esli, bisa nos un ratu e asuntu di skuridat aki. Kon bo a mir'é ora bo ta krese den famia? Kon bo a mir'é el krese? Ok, mi ta bai hasi un tiki kortiku pasobra si mi ke duna un testimonio di sierto kos e ta bai dura mi ke sa ta dos ora òf tres ora largu. Pero nos ta bai hasi mas kortiku. No ta asina ku ami nunka mi no mete ku bruaria, no. Lokual si mi sa ku dia mi tabata chikitu, mi mama dor di deskonosomentu, ya, a hiba nos ku un par di ruman seka un bruho. I eigentlik nan ta bisa pa, ku nan bisa? Pa protekshon, no. I bo mes sa, ora nos a yega einan, nan ta hasi bo yen kos ku bo. Nan ta laba bo kurpa ku awa ku yen blachi, mi no sa tipo di blachi, pero era geval ku diferente blachi, i enzovoort, enzovoort. Pero mi tabatin diesdos aña. Despues mi ta kòrda mes un meneer, laga nos yam'é un bruho, ya. A bisa mi mama ku e di ku mi mama, Tene señora, bo ta un hende ku por mira futuro, pero ami mi por drecha e kos pa bo. I mi ta kòrda ku el a papia ku mi mama un par un atardi i El a invitá mi mama pa mi mama bai seka dje. Pero e siguiente dia e hòmber no tabata mas riba e mundu akí, el a fayesé. Ke men ta Dios a protehá mi mama. Pasobra no olbidá, mi mama tabata un hende ku tabata stima Dios. Ta tur mi ta corda cu mi mira mi mama den su camber riba rudia e semper lesa e palabra di Dios. Mi mama tabata echt un señora cu ta echt ora pa su yunan. Dios a spar nos. Tambe mi kier a comparti cu boso, mi no tabata, ok mi tabata mas grandi, mi kier sa mas cu 30 aña, pero mi no tabata comberti ainda. Ke men bo ta bay misa, iglesia, un bia pa aña, dos bia pa aña. Y mi ta corda tabatin un temporada cu mi tabata bira masha malo mes. Pero maki e podisé ta stress of ta nervio of bo mes sa. Pero nos a bai biba den un bario ku nos no tabata konosé ainda. Pero mi ta kòrda un bia mi tabata sinta of kore den mi outo i Di repente mi a kuminsá sinti mi masha malu mes. Masha malu mes. Mi ta sinta den mi outo, mi a kuminsá maña kentura. Despues mi a di, kon ta esei ta posibel? Mi a kuminsá kremp den mi outo, mi no por a stir bon mas den mi outo. I mi a sinti ku hende tabata bezig, òf ieder geval Hinka mi ku pennan masha, Fineta. masha, si, den mi kurpa, tur kaminda, tur kaminda. I te ainda mi ta bisa boso, mi no sa kon a yega kas. Ta Dios a protehá mi. Pero ke a pasa? Mes un anochi, Dios ta un bon Dios, e ta un bon Tata. Mes un anochi den mi soño, Dios a bisa mi, Ruman, mi ta bai mustra bo ku ami ta bo Dios. Den mi soño, mi a tende e bos di Dios duidelijk. Ami ta mustra bo ku ami ta bo Dios. E e siguiente dia, mi rumannan, e hende ku tabata biba rònt di nos, di ripiente nan no t'ei mas. Despues kuarto luna nan bin bèk, m'a tende ku nan tabata mete ku bruaria. Pero, esei ta un parti. Dios tin un motibu ku tur e kosnan ku mi mester a pasa dor di dje. I mi ta kòrda mi mester guia un hende ku tabata den bruaria. E persona tabata mete ku nos a misa na Kòrsou, mi no sa si e kos nan ta hasi kos na Kòrsou pero den na foral na Zuid Amerika e nan ta bai para den un pentogram, pentogram ku yen bela e persona ta bai mei mei i di mes e persona ta drenta den e reino di Satanas. E persona ku mi ta papia di dje tabata mete ku yen kos, horoscoop, e persona tabata buska kon a bisa un hende e kier a tene un hende kasa ku un hende, no realmente kasa pero tende e homber i dado momento den bes di e por a tende e homber, e homber a batié. Tur kosnan straño. E señora tabata mete asina tantu ku bruaria ku si mi bai nombra tur mi rumannan, mi no sa si ta 20 òf número, pero masha hopi kos. Mi ta kòrda tambe ku no ta asina ku abo tin ku buska e hendenan, pero laga Dios manda nan pa bo. I mi ta kòrda mi tabata bezig i ora e persona a konta mi yen kos, Ba di awor si, laga nos aktua. Mi por hasi orashon pa bo? E persona di ku mi, Si, hasi e numa. I e tempe mi no tabatin eksperensia ku e tipo konan. I ora mi a kuminsá ora pa e e persona, e persona tabatin un kara masha bunita, bon bon. Pero nan no a siña mi ku ora bo ta ora ku un hende asin'ei, bo tin ku habri bo wowo. No sera bo wowo. I ora mi a habri mi wowo, mi a mira un, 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 kono mi bisa, un heks. Ya, ku Masha fis mes. Despues ora m'a reprendé e spiritu, e kara a kambia kompleto, bira masha bunita atrobe. Tambe ta asina ku e tabatin un momento tambe ora m'a ora pa e persona, pasobra e persona eigenlijk e ta skucha e palabra, pero e tabata hopi swak, e persona no tabata ègt fiel na Señor. I ora bo ta wòrdu liberá, ya, ku di e spiritunan malu, bo tin ku sigui kana riba e kaminda di Señor, pasobra si bo no hasié, si bo ta bira ègt un hende ku ta, nan nos bisa, bo ta flo, ya, bo no ta ora, bo no ta lesa palabra, bo ta bai atras. I tabatin momento tambe ku Bo a tuma outoridat riba e spiritunan, e spiritunan di ku mi, e ta papia for di e boka, no? Bo no por hasi nos nada, pasobra nos a sali bin, nos a sali for di un pais, bo no por hasi nos nada. Despues den nomber di Cristo Hesus, mi ta bisa bo tin ku bai. Nan di, Nos ta bai, pero nos ta bin bek. I e ta verfelu, pasobra despues tantu tempu e persona a bolbe yama mi, e bèrdat, nan bin bek, pasobra e persona no tabata sirbi Dios ku henter su kurason. I e demoñonan a haña chèns bin bek, i nan no a bin ku un, pasobra nan di ku mi, nan nòmber ta Legion. Dus ora bo ta tene religion bo ta bisa, no, mi tin ku spanta. No. Dios a duna nos outoridat riba tur e podernan di skuridat. I nan tin ku bai i nada ta bai pasa ku bo. I ora e demoñonan ban, e persona a wòrdu liberá kompleto. Pero yammer, mi ta hasi e historia aki un tiki mas kortiku, pasobra tin hopi kos a pasa. E persona a bolbe bai den mes un kaminda atrobe. E demoñonan a tuma komplet kontrol. Mi a mira e persona un bia den un kama, ègt mi no ke papia over e koi, ta hopi trist. Tin hopi kos mas. Mi tambe un bia, no como den mi, no cu ami a bay mete cu brueria, pero m'a bishita caminda nan ta haci, caminda hendenan ta bay pa wak destino, nan ta bay pa, nan nos bisa, nan ta bisa e e homber a mira un muhe, e muhe ta bunita, mi ke e muhe. E e bruho ta bisa bo, tende, no worry homber, mi ta regla cos aki, tuma, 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 tuma. Nos a bai pa saka potret. Jammer ku m'a tira e potretnan slice nan pafó pasobra daaramente m'a kansa m'a di tira gooi ma. Pero si bo nan ta yama e lugarnan perfumeria. Sende nan mester tene. Mi no sa si ta na Kòrsou ainda. Nan mester tene. I einan si bo bai pa check pa wak kiko nan ta hasi den no ku mi bai hasi prueba pero check tene mi rumannan bo ta yora. Bo ta yora. Ègt, te ainda riba e lugá akí, tin hende do dor di deskonosementu nan ta bishitá e lugánan. Tambe na televishon, hende nan ta, radio tambe, nan ta ofresé, Bin, mi ta yuda bo. Pero Satanas. Zogenaamd e ta yuda bo, pero e prijs ku bo tin ku paga ta hopi karo mi ruman. Berdad. Hopi karo. Amen, amen. Pero danki Dios, Cristo Jesus a vence. El a duna nos e autoridad Amen. kontra tur e podernan di skuridat i nada lo pasa ku nos. Amen. Amen. Jesus Fuerte aplauso na Señor. Danki ta ruman Edwin. Señor. Danki. Amen. Fuerte aplauso na Señor. Si e ruman aki semper konta mi su eksperensianan ke tin i mi ta ke pa el a kompartí esei. Hopi bon. E ruman ta konta nos a kosnan bèrdat ku ta pasa. Kaminda hende ta kai den man di kosnan di skuridat. I kòrda manera Saul e kos ta kuminsá tiki tiki, poko poko. Pero poko poko e ta bira un kos grandi, ta bira un atadura spiritual. Nos ta ban kaba e predikashe. Kiko tabata e problema di Saul? E problema di Saul tabata ku Saul a bai buska informashon di algu ku Dios a bisa kaba. Dios a bisa Saul ku Dios a kita e reino for dje kaba. Dios a bis'é tempu ku Samuel tabata na bida. Logá di Saul arepentí, logá di Saul prepará David pa ta e siguiente rei, David a sigui buska su mes kaminda. Hopi be nos ta kai den gara di kosnan robes pasobra nos no ta skucha e palabra di Dios, nos no skapa. Nos ta bisa nos kaba ki nos tin ku hasi. Nos ta keda buska, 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 buska. Dios a bisa nos kaba e kaminda korekto. Dios a mustra nos kaba e kaminda di arepentimentu. Dios a mustra nos e kaminda kaba ku nos tin ku bai kuné. Ora Señor papia kaba, si nos no skucha, nos ta habri nos mes pa forsanan di maldat. Ora nos ta desobedesido, nos ta habri nos mes pa forsanan di skuridat. Pasobra nos ta buska mas informashon ku loke Dios kier a duna nos. Paki nos ta wak destino? Pasobra nos ke sa ke ta bai pasa otro aña, ke ta bai pasa. Nos ke sa ta ken ta sali kampion di futbòl e aña aki. Paki nos ta buska destino? Nos ke sa ke ta pasa ke yu. Nos ke sa ke ta pasa. Pero Dios a bisa kaba ku si nos busk'é, E ta esun ku ta bendishoná nos. E ta esun ku ta huntu kuné. Saul a bai Endor pasobra el a lubidá kiko Samuel a bis'é tempu Samuel tabata na bida. Si nos kòrda kiko Hesus a bisa nos tempu e tabata kala riba mundu huntu ku nos, nos no di bai buska spiritunan pa papia kuné. Pasobra nos Hesus a muri, pero e si a resusitá. I nos Hesus ta bibu. Nos Hesus no ta un morto ku nos ta yama. E ta morto mas, e ta bibu. Laga nos ban buska Señor. Laga nos ban resa, herman Sharin ta bini, nos ta ban resa kontra di tur kosnan ku nos ta eksperensiá, kontra di tur kosnan ku nos ta mira ku ta stroba nos. Laga nos lanta para i abo tambe na kas. Promé kos importante ta pa bo tin Kristu den bo bida komo bo Señor i bo Salbador. Bo bisa, Kristu, bini den mi kurason, sea mi Señor. Pero tambe nos ke resa awe pa kada kas di famia. Nos ke resa Dios kibra tur atadura spiritual, tur kosnan ku nos a heredá, tur kosnan ku ta bini. Si bo ta ta den kontakto ku kosnan spiritual robes, pidi Dios pordon. Anto Dios ta pordoná bo, Dios ta labá bo, Dios ta limpiá bo. Nos ta ban resa, ruman Sharin. Danki. Aleluya. Danki, Señor. Na promé lugá nos ta yama pidi Dios pordoná nos. Nos ta pidi Dios pordoná nos, nos ta arepentí, kada un di nos, kada un persona ku a subi tereno ku nan no mester a subi pa motibu di falta di konosementu, pa motibu di falta di sabiduria, pa motibu di loke ku nan a tende nan a bai den direkshon ku nan a tende. Pero awenochi nos ta pidi Dios pordoná nos. Pordoná nos pa nos desobedensia. Pordoná nos pa nos terkedat. Pordoná nos pa nos kurasonnan duru. Pordoná nos pa nos rebeldia kontra Dios. Awe pa medio di e poder i outoridat ku Kristu mes a duna nos. El a bisa e ta duna nos poder i outoridat pa nos trapa riba kabes dje kolebra, i nada lo hasi nos niun daño. Tata, awenochi nos ta presentá nos mes dilanti bo trono. Tata, nos ta yama bo danki ku abo ta Dios. Nos ta yama bo danki ku bo no a kambia, bo ta e mes ayera, awe, den tur eternidat. Tata, nos ta yama bo danki ku abo ta e Dios ku ta para pa bo yunan. Abo ta e Dios ku ta defendé bo yunan. Abo ta e Dios ku ta tene nos na nos man. Abo ta e Dios ku ta kibra Forsanan di skuridat. Awe te diabel te Dios ku ta reprendé pa duna nos outoridat pa nos bin kontra di kada skuridat, kada demonio, kada prinsipado, tur lokual ku a bin den nos kaminda pa destruí nos bida, pa destruí bida di nos famianan, pa destruí bida di nos kas. Awe pa medio di e poder i outoridat ku abo a duna nos, nos ta lanta, nos ta para, nos ta. basha bou den e nomber di Hesus. Hurra baba sheterebe. Nos ta basha bou tur forsanan di skuridat ku a bini pa trese desunion, pa trese, o Dios, pleitu den kas, pa trese kiebro den kas. Awe den nomber di Hesus di Nazaret, nos ta bisa bo, Satanas, bo ta laga nos famianan los. Bo ta laga nos los den e nomber di Hesus. Nos ta bin kontra bo pa medio di e sanger di Hesus. Nos ta reprendé bo. Nos ta kanselá bo poder. Nos ta hasi bo poder nulo den e nomber di Hesus. Pasobra bo no tin poder i outoridat riba e pueblo di Dios. Bo no tin outoridat riba e yunan di Dios. Nos ta kumprá i pagá ku e sanger di Hesus. Tata, awe nos ta deklará ku nos famianan ta sirbidó di Dios. Nos famianan ta sirbi Dios di Dios. Nos famianan ta sirbidó di Dios. Nos famianan ta propiedat privá di Kristu. I loke bo papia, loke bo bisa den nos famianan, Ba duna nos promesanan. Ba duna nos promesanan. I loke bo bisa ta kumpli. Loke bo bisa ta kumpli. Den e nomber di Hesus. Tur spiritunan ku a bini pa trese kon ta bisa hendenan ke mata kurpa awe den nomber di Hesus. Nos ta Kanselá bo poder, pasobra bo no tin poder, bo no a duna bida, ta Cristo Hesus a duna bida. Awe den nomber di Hesus, tur demoñonan ka bin pa trese malesa den kada kurpa, awe pa medio di e poder i outoridat, nos ta bisa bo, bo ta laga nos hendenan los den e nomber di Hesus. Tur malesa awor aki ta bou dje pianan di Cristo Hesus, i nos ta deklará ku den yakanan di Cristo Hesus nos ta saná. Tur hendenan ta bishitá brueria, bishitá kas di brueria, a tene nan a mentirá nan. Awe den nomber di Hesus, tur e belanan ei, tur e belanan riba e mesanan ei, tur belanan ta wòrdu pagá den e nomber di Hesus. I den nomber di Cristo Hesus, nos ta hisa e mesanan i bòltu nan boka bou pa medio di e sanger di Hesus. Tata, nos yama bo danki. Nos ta gradisí bo ku tur yunan, tur famianan ku ta ku ta bai den droga, ku ta bai den bebementu, anto nan ta des destruí nan hogar. Awe den nomber di Hesus nos ta deklará ku abo ta hasi e bibida nan manera aloe den nan boka ora momento ku nan ke droga. Awe den nomber di Hesus nos ta deklará, o Dios, Ku bo angelnan ta kue nan na man, saka nan for di kaminda nan ta, kita nan for di bou di palu. Nos ta yama, o Dios, riba e angelnan di Dios pa bai bou kada palu di Kòrsou. Awe nos ta deklará ku e angelnan di Dios ta bai bou kada palu di Kòrsou i yama e muchanan, e hóbennan ei i saka nan for e skuridat, pasobra nos hóbennan no ta prohibé enemigu, pero nos hóbennan ta muchanan ku konosé Kristu, muchanan ku nan lo bin konosé Kristu, muchanan ku ta ku ta pertenesé na Dios, ku e nan ta kubrí ku e sanger di Hesus. Tur rebeldia ta basha bou, tur rebeldia ta wòrdu hasi nulo awe den e nòmber di Kristu Hesus di Nazaret. Tata, kada matrimonio, o Dios, Tata, nos ta yama bo danki ku kada matrimonio ku tin desunion di matrimonio, ku tin problema den matrimonio, ku tin divorsio den matrimonionan, awe den nomber di Hesus nos ta basha bou tur spiritu di divorsio, pasobra lokual ku Abba uni, pa uni pa semper. Awe den e nomber di Hesus nos ta deklará ku nan lo tur matrimonio lo tin bon komunikashon ku otro, lo tin komprendimentu ku otro, lo tin amor pa otro, lo tin rèspèt pa otro, lo tin, o Señor, un unidat, pasobra abo ta e Dios ku ta trese unidat. Tata, nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki pa protekshon na kada skina. Na oost, west, zuid, noord, abo ta kubri ku bo sanger todopoderoso, i nos ta presentá bo awe kada kas di famia. Tata, no pasa niun kas di famia forbij, pero nos ta deklará ku kada kas di famia ta propiedat. Intimidat Sí, Señor. privá Sí, di Señor. Kristu i Sí, lo tin Señor. kombershon. Hendenan Danki lo nos ta kombertí, yamabo. hendenan lo siña Danki konosé nos ta Kristu, yamabo, Señor. hendenan lo respetá Dios Danki, pa Señor. ken Dios ta. Pasobra Dios Danki nos no ta ta yamabo, morto, Señor. Dios ta un Dios bibu Danki i nos nos ta ta amabo. pertenesé na e Dios Danki bibu, nos ta e yamabo, Dios di Señor. shelu, e Dios ku ku Sí, tin Señor. tur Sí, poder i Señor. Sí, outoridat, Señor. e Dios Sí, Señor. fiel, e Dios Sí, todopoderoso, e Sí, Kreador di sí. shelu i tera, esun ku Danki nos tur ta ku amabo. Dios tin poder i outoridat Sí, Señor. riba Sí, tur Señor. plan dje enemigu. Danki, Awe nos a Señor. deklará ku den Danki, nomber di Señor. Hesus Thank you, nos tin Jesus. éksito, Danki, nos tin Señor. viktoria, pasobra Danki, Señor. Cristo viktoriá, nos Danki. tambe ta viktoriá. Nos Danki, no tin Hesus. miedu, pero nos tin nos tin ánimo, nos Sí, tin Señor. kurashi, nos ta perseverá, Señor. pasobra Dios ku nos Danki, ta Señor sirbi Hesus. ta un Dios grandi. Danki, Tata, Señor. nos ta alabá bo i Den nos ta nòmber di Hesus. Danki, glorifiká bo Señor. i nos ta yama bo Danki, danki Señor. pa ken abo ta. Danki, I nos ta Señor. bisa ta kumplí. Ta I kumplí kada den nòmber un dje di Hesus. Danki, orashonnan nos ta aki amá bo, ta Señor. seyá ku e sanger Sí, di Señor. Hesus. Danki, nos ta amá bo, Aleluya. Señor. Danki, Danki, Señor. Señor. Amèn. Danki, Señor. Danki, ruman Sharlene. Danki. Un aplauso na Señor. Un aplauso na Señor. Abo ku ta na kas tambe, buska Señor su kara. Si bo ta bai e kamindanan ku no ta bon, si bo ta buska kontra ku kos awa pa baña ku nan, ku nan, buska Señor. Buska Cristo. Cristo ta e miyon antidoto kontra di spiritu malu. Cristo tin poder riba tur loke ta skuridat. I nos ta deklará awe den nòmber di Hesus ku nos ta buska Cristo i ku nos ta mira e liberashon di Dios den nos bidanan. Den nòmber di Hesus. Fuerte aplauso mi mama sa Señor. Nos ta ban sera nos sirbishi awe. Nos ta ban pasa ofrenda promé. Anto segun nos ta pasa ofrenda nos ta hasi anunsio. Mañana Dios kier nos tin bautismo. Mi ker sa ta seis or of hasta tardi, sinku or. Sinkor na e laman públiko di Marriott Hotel. Nos ta batisá, nos tin un ruman ku ta batisá di djasabra, pero mi mira e ruman no ta ei awe, pero e mañana Dios kier e ta ei, ke mester bo bin sostené e ruman. Sinkor nos ruman Gilbert ta batisá, mañana nos tin boutismo. Nos ta anuncia tambe nos nos les di Bijbel. Nos ta mi mes stay dja mars aki. Sigui ku les di Bijbel. Nos ta manda danki na nos ruman Vianney ku hasi e les dos bia ora mi tabata ausente. Ta ta bon lesnan tambe mi a mira y hopi bon ku nos por sigui ku nos lesnan y dja mars aki nos ta ban kaba e kapitulo a kapitulo dieskuater ku ta bai di e pashon di Hesus. Nos bini ku e makutunan nos resa pa e ofrenda. Laga nos duna na Señor un kurason kontentu, nos duna na Señor konsiente ku nos ta duna na dje. Nos manda bo danki, Señor, ku nos ta duna na abo, nos ta duna forsá, nos ta duna kontentu pasobra bo bendishoná nos kaba, bendishoná nos kasnan, bendishoná nos entrada, ku nos por por abundá, ku asina nos por sigui bendishoná e kousa di bo nòmber, den nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Amèn. Ruman. Amen. Nos ta dispidí di esunnan ku ta na kas. Um, otro siman lo tin orashon den kadena. Otro siman, fin di luna, tin orashon den kadena. Ku bo ta ser pidí pa esnan ku ke skibi nòmber, bo por skibi bo nòmber patras, um, pa um, orashon den kadena. Sí? Sí, sorry Sandra, mi no ta comprende tur e señanan. Mi bisa tin oracion den cadena otro siman, toch? Ke mende bo skibi bo nomber awe riba e papel y lo bo haña via di internet lo bo haña e link tambe atrobe e ora ei. Nos ta dispidi di esnan na cas, por tanto nos ta termina e live stream, pasobra mi ke bisa algo prome cu nos sigui. Ke mende nos oracion di cadena e ta cuminsa ocho or di.